Sponsorem programu jest Dworek Śląski z Raciborza. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja już się sam pomału grilluję. Pawła jeszcze nie widać, ale Monej zarob... Leca. Witam wszystkich fest pięknie jobą obejrzeć, no bo wiecie, i ty wiesz, czas je piękny, czerwiec, pogody fajne, no ale przy takiej pogodzie przez lato albo na późno, nieskoro na wiosna, to się też zrobi burza. No i ja tam zaglądam na te niebo, to że był tam, wiesz, ze zadku na tej łące. To robimy wartko, ja? Robimy wartko. My są dzisiaj w pięknym dworku śląskim w Raciborzu. No i tak, muszę powiedzieć, od redutów choćby szła burza. No, czy przyjdzie? Nie wiemy. Będziemy widzieć. Na razie ważymy. Co to ważymy? No dzisiaj my przynieść A taki... sam już możesz wuszty, no to już możemy kończyć. Nie. Aha, to nie mogę jeszcze. To może wyjść, chłopie, na podwieczorek. Tutaj mamy fajny sprzęt, wiesz? Lubię takie podwieczorki. Z tego wylazują wuszty, ja? Tam się wciepuje mięso, jakbyście chcieli wiedzieć, i tam wylazuje wuszty, ja? Fajnie by było, ale nie. To jest stekownica. Przestekujemy sekaczki, żeby były fajne, soczyste, żeby nie trzeba było ich długo marynować. No raz, dwa ich przestekujemy. Ale czekaj. Robimy karczek, ja? Ja. I ty mi padło, że kajdu my ten karczek. Tu. I kajun I tu wylezie. wylezie. A to powiedz mi, czemu, co stąd wylazuje? Prosia? Silnik tu jest, wiesz? Proszę cię, ją w aucie taki silnik. Tuż widzisz, fajne może auto. Dobra, jadymy. Się ten sprzęt załącza. A to... Joruna, jak to? Ty palca tam nie wraź. Wiesz, wylazuje. Już? Już idzie jeść? Ja. Wiele razy to tam trzeba 3 wciepać? razy wystarczy. Aha. No a powiedz, jakby tak praje jako baba chciała na kotlety, to też się nado? Jak najbardziej. Bardzo są wtedy soczyste. Ci powiem też, ludzie byle co wymyślą. Ty słyszysz jak żgmi? No, No, trzeba się śpiechać. no chłopie. to cię tam, wiesz, uwijej z tymi. Steki gotowe. Ja się tam muszę pojrzeć do środka, doczkaj, no. Teraz musimy zrobić marynata. Taki coś, ty wiele taki coś kosztuje? Tego ci nie powiem, wiesz, ale jakbyś chciał takie steki, to na tych naszych większych sklepach działchy ci zawsze zestekują. Obejrzyj. To jo, każda niedziela, te ręce, rozumiesz, trzaską kotlety, a tak bych się no w sobota zajechał, bych padał sami w ciepnicie, sam wylezie i po sprawie. Dokładnie. Dajemy tak 2 łyżki musztardy, 2 łyżki keczupu. Ty, a w Boguszowicach stekują? Ja, no, stekują A na Kauflandzie w Rybniku? też. To się tam muszę no zajechać. Oliwa z oliwek. Czosnek. Troszeczkę wody. I mieszamy, czy jeszcze nie? Nie, teraz taki chili sedumy troszkę, żeby to było pikantne. Papryka. I troszkę soli, ja? Ja. I pieprz kolorowy. Żgmi. Wartko. Wartko. Dobrze, że już masz tego grilla rozgrzotego, wiesz, jakieś Ja. flyje mi sam lotają. Powiem wam, miele się i to fest, no ale co zrobić? Takie lato. Smarujemy środek. Dajemy boczek. Cebulka. Trochę cebulki. I zawijamy. I z tego się zrobi tako choćby rolatka. Tak. Możemy sobie to wykałaczkami spiąć, żeby nam to nie uciekło. I na grilla. Ja ci powiem, ja się chyba taki coś korza. To się Taki chłopie kosz, bo to jest bez pos- roboty, a naprawdę te włókna są tak fajne rozcięte. Bez w roboty, środku. szczególnie jak ty to robisz, to ja bez roboty. Nic roboty wam powiem przy tym nie ma. I no i człowiek stoi, potem przyjdzie i ma obiad. I zaś zawijamy.
Ja wiesz co, ja myślę, że na przyszłą sobota szwiger mój teść się coś takiego korze. Wiesz, on też lubi taki roztomańte. Ale ze mną czy beze mnie? To proszę cię. Co, mogę ci dać numer, to się przedzwonisz, się spytasz. Nie? No i wiele się to tam tak musi piec. Według uznania, jak lubisz taki soczystszy, no to chwileczka, a jak lubisz taki bardziej przypieczony, no to troszeczkę dłużej. Tak myślę, do 20 minut powinny być gotowe. No toż dobrze, ja lubię taki bardziej soczysty, wiesz, to się obejrzymy fajno śpiewka i obejrzymy po tym, jak to wygląda. Lato rozpala w nas uczucia dwa, w nich ja i ty, czyli ty i ja. Jak dobrze mi z tobą spędzać czas, gdy czuję, że ta miłość trwa. Lato rozpala w nas uczucia dwa, w nich ja i ty, czyli ty i ja. Jak dobrze mi z tobą spędzać czas, gdy czuję, że ta miłość trwa. Do morza szumi ptaków śpiew, sprawia, że miłość tak cudowna jest. Ja uwierzyłam, że to właśnie ty. Sprawia, że życie wciąż nabiera sens, bo każdą chwilę być przy tobie chcę. Już nigdy nic nie zmieni się, bo tobie ofiarować serce chcę. To właśnie czas, że wiemy o tym, że ja przy tobie spełniam piękny sen. Dziękuję ci, że jesteś blisko mnie. Dzięki tobie wiem, że życie cudem jest. Na, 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 na. Do morza szumi ptaków śpiew, sprawia, że miłość tak cudowna jest. Ja uwierzyłam, że to właśnie ty. Lato rozpala w nas uczucia dwa, w nich ja i ty, czyli ty i ja. Jak dobrze mi z tobą spędzać czas, gdy czuję, że ta miłość trwa. Lato rozpala w nas uczucia dwa, w nich ja i ty, czyli ty i ja. Jak dobrze mi z tobą spędzać czas, gdy czuję, że ta miłość trwa. No i widzicie, Nadia pięknie śpiewała o lecie, a nam się rozpadało, burza, musieliśmy to wszystko schroniać pod dach. Dobrze, że sam mają w tym dworku śląskim taki fajny dach. No ale udało się. Na szczęście Nie ma co się gadać. upiekło, wiesz? Ja. My z tym grillem rozgrzotym lotali te ręce, rozumiecie. Wiecie co tu było? Ha. Ale jakie to jest fajne upieczone. To jest rychtyk fajne. A wiesz, jaki to będzie smaczny? A jest to już miękki? Ja, to przez to stekowanie, to godą ci, to jest tak mięciutkie, fajne. To se idzie stekować
u was. Aha, jakby kto z Rudy Śląskiej albo z okolicy chciał, to tam też stekują we Kauflandzie w Rudzie, no bo dużo ludzi nam na nos zagląda. Pozdrawiamy wszystkich naszych widzów, życzymy wam wszystkiego dobrego na ten spóźniony Dzień Dziecka, no bo Dzień Dziecka był, dzisiaj niedziela, to jeszcze możecie swoim bajtlom coś takiego fajnego przyrychtować. To co, idziemy jeść? Idziemy jeść. To wy idźcie jeść, ja załączę pieśniczka i idziemy do naszych gości. Polski, głównie na Pomorzu i Wielkopolsce. Na moim rancho w Rzeczycach, wśród kwiatów, bulwarów i pól, stoi stara szkoła i stawek, a przy nim hektary pól. Kwitnące pola rzepaku, pachnące łany zbóż. Stadni na koni, koń konia goni po zielonej łące. Stadni na koni, koń konia goni po zielonej łące. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Na polu koło jeziora, tam spotkasz mojego Merola. Jedzie traktorzysta z tajlami do traktora. W kabinie coś mu grało, tak mocno larmowało. Coś tak mocno dmucha, to dziura sauspufa z mojego traktora. Coś tak mocno dmucha, to dziura sauspufa z mojego traktora. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Północ w modzie w Rzeczycach, jest fajny traktor mieć. Mamy New Hollanda, no i presa Zerolanda. Ja mam też Kejsona, co ma koni do pierona. Myślę kupić żona, kupić takie cudo, może mi się uda. Myślę kupić żona, kupić takie cudo, może mi się uda. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj.
warzynim, ale dzisiaj mam do was coś specjalnego, bo tak to czasem jest, że są u nas zespoły, które już długo są na estradzie i wszystkie te zespoły znacie i chętnie zaglądacie, ale my też mamy taką naszą wewnętrzną misję, żeby pokazywać zespoły, które dziepro zaczynają swoja kariera. Jak dobrze pamiętacie, to tak było rok temu z Bożyną Mielnik. Teraz Bożyna Mielnik wydało nową płytę. Nie starajcie się, Bożyna też u nas będzie, bo ją zaś zapraszamy. No i tak widzicie, my ją zaprezentowali i zaczęło się i to wszystko kręcić. I dziś z nami taki zespół, który co prawda już dość długo razem gro, ale w mediach jest dziepro pierwszy raz. I dzisiaj pierwsze premierowe wydanie zespołu Grafit w telewizji TVT. Witam was fest pięknie. Witamy bardzo serdecznie. Dzień dobry. Przyjechał do nas zespół Grafit. Skąd wyście przyjechali? Wszyscy z okolic Rybnika, nie? Dobrze pamiętam. Jejkowice, Rybnika, tak. Boguszowice. Ty się z Boguszowic. Ja jest z Bogu. Ty się z Jejkowice. Jejkowice. Rybnik, Rybnik, Połowice. Świerklany. No to widzicie, wszystko się... Taka rodzina, po Wszystko się to kręci kole Rybnika. I o to godą nie przez to, żeby się tam przechwalać, że się wszystko kręci kole Rybnika, ale dość dużo ludzi na nas zagląda fest daleko od Rybnika. Tarnowskie Góry, Lubliniec, Ruda Śląska, pod Kędzierzynem Koźlem, pod Chrzanowym i wszystkich chcę zaprosić, co byście też przyjechali pozaglądać na naszą ziemię Rybnicko, Raciborsko, Wodzisławsko, bo tak jak wiecie, dzisiaj my są między Rybnikiem a Raciborzem w tym pięknym dworku śląskim, na tym zielonym Śląsku, jak to go dają. I na tym zielonym Śląsku zespół Grafit już dość długo gro, nie? Długo grocie, jak to jest? Znaczy, jeżeli mogę, to zaczęło się to dosyć, powiedzmy, dawno. No, w 2007 roku powstał zespół Grafit. Jesteśmy troszeczkę w składzie zwiększonym, akurat wszystkich nie ma, bo dzisiaj nie było takiej możliwości, żeby 2 kolegów dojechało, więc serdecznie pozdrawiamy, Krzysia i Grzesia. Prezentujemy polską muzykę, taką prawdziwą, z krwi i serca. Muzyka środka, nie? Muzyka środka, Anna której Janta, brakuje, Halina naszym Frąckowiak. zdaniem, To na tej taka muzyka łatwa, lekka i przyjemna. Y, Ale w takim fajnym wydaniu. Żywe instrumenty, fajne aranże, świetni muzycy. Stasiu gitara basowa, Zenek saksofon, klawisze, wokalistka Magda, Grzegorz gra, którego nie ma, Krzysztof gitara akustyczna, wokal i ja staram się z nimi grać na gitarze. Jestem z tego bardzo dumny. To jest zupełnie coś inkszego To jest niż inna muzyka, tak. większa część zespołów szlagierowych, estradowych prezentuje i O oni to godą, właśnie że one chodzi. są gorsze albo lepsze. To jest Dokładnie po prostu tak, coś dokładnie inkszego. o to chodziło. No ale wy godocie, że muzyka, której brakuje. Rychtyk tego brakuje? Tak. Anny Jantar, Haliny Frąckowiak? Ja mam takie przekonanie, to jest taka fajna muzyka, nie? To jest taka muzyka, co trafia i dla pokolenia bardzo młodego i dla starszych, nie? I coś w tym jest, bo tak, jest muzyka śląsko, Tak. nazwijmy ją disco, No, jest jazz, jest blues. tak. A takiej muzyki nie ma, tak? Takie jak my gramy. Znaczy, wspominamy po prostu tą No. muzykę. Chcemy właśnie Chodzi o takie wydanie, przypomnieć. żeby to było w takim innym wydaniu. No i jak to się przyjmuje? No fajnie, fajnie, gramy koncerty, jest odbiór bardzo fajny. Mam taką nadzieję, że będzie jeszcze większy za sprawą tej telewizji i w ogóle innej okoliczności, tak? To ją taką propozycja, jak godamy o tym, co jest, Tak. to obejrzymy się coś w inkszym stylu zupełnie Oczywiście. niż wy grocie. Zaraz mi powiecie, czy się wam to podoba. Dobra? I oczywiście, jak najbardziej. Okej. No to zaglądamy. Masz kieta, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Sobota na tańsztuba. Kaj karusy z lipstami curzamym tańcują. Łono przyszło bez skrypnocioła. Kastelnych bo i sztartłek i godać. Masz kieta, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo,
gryfniejszo, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Ciocha jakiej rózy blumy, co blędruje tak jak gorko klara pest. Go wiesz umniej umia już go dać, chycają mi sztartna wydrować. Maszketa, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Teraz rychtujcie się dziołchy i karlusy, jademy cudzanym razem. Rajza! Startujemy! Maszketa, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. I co, podoba się wam? Super, muzyka naprawdę Fajne, super. prawda? Też inne klimaty, ale fajne, bardzo fajne. Ja, ale teroski tak, ten repertuar, o którym wy godocie, mimo że jest szeroki, Tak. no to jednak ograniczony. No tak, wiadomo, nie? I co, będziecie komponować coś swojego? Czy szukać sztyc czegoś inkszego w tych bogatych polskich latach 70. i 80., no bo one są rychtych bogate, jakby tak spojrzeć, bo przez Perfekt z Hołdysem, bez Hołdysa, Tak. Anna Jantar, Halina Frąckowiak, Zdzisława Sośnicka, Bajm i tak dalej, i Kora i tak dalej. Będziecie ino z tego korzystać, czy... To znaczy się nie, gdyby się okazało, że będziemy mieć takie szanse, po prostu wszystko się tak ułoży fajnie, że kiedyś będziemy tworzyć swoją muzykę, to ja myślę, że i ja, i wszyscy pozostali będą szczęśliwi, tak? No a kiedy O to będziecie chodzi. tworzyć ta swoja No to zależy muzyka? od okoliczności, tak. Nie, myślę, że już Od niedługo. samej weny, od serca, bo to tak czasami jest, że żeby coś stworzyć, trzeba złapać wenę, tak? Żeby złapać wenę, trzeba być zakochanym, trzeba złapać wenę z przyrody, wszystkiego, co nas otacza. To zależy od dużo czynników. Troszkę mnie niepokoi, że jak żeś godał, że trzeba być zakochanym, toś na mnie zaglądał. Znaczy się nie, to jeżeli Bo- chodzi o tą kwestię, to nie, u mnie wszystko w porządku. Bo ja wiem, że teraz są roztomańte rzeczy modne. Ja wiem. Nie wiem, czy wiecie, Nie. że w Hollywoodzie się spotkało takich dwóch bajtli, nie? Dwóch synków, 5 lat w przedszkolu. Jeden go do ty, słuchaj, wiesz jak fajnie, mamy nowego taty w doma. A ten drugi go do wiem, w zeszłym roku on był tatą u nas. Fajnie. Takie rzeczy, Nie. ale Takiego to- zagrożenia nie ma. Nie muszę się lękać. Ani ode mnie, ani od nikogo z nas, ani od tych dwóch, których nie ma, których pozdrawiamy. Tak. To zaglądamy się Teroski na taką właśnie żartobliwą pieśniczka. To jest pieśniczka widz na temat organistów. Nie wiem, czy macie jakiego organisty w rodzinie albo Znamy. znajomego. Znocie. Tak. Nie chcemy mówić na głos, No to mogę bo się cię. może obrazić. No i widzicie, Marcin tam właśnie występuje w tej pieśniczce. No to pozdrawiam. No to zaglądamy. Jestem sobie organista, oczy piękne, mowa czysta. Grom bez tydzień i w niedzielę, zawsze pełną je w kościele. Farosz mają ze mną dobrze, czy to chrzciny, czy to pogrzeb. Grom i śpiewom idealnie, lubią mnie też parafianie. We karczmie we sobota, tam najlepsza jest robota. Grom na basie, saksofonie, na piszczałce i puzonie.
Lubię tam podokazywać i z dziołchami powydziwiać. Moja wtedy w doma siedzi, a mnie się tak dobrze wiedzie. Jest gorzołka, no i piwo, tak się głowa przy nim kiwo. Jeszcze jeden i jeszcze raz, a bo koniec do dom czas. Zaś na mszy porannej jutro trochę zagrom, ale krótko. Głowa boli, ciężki ręce, czemu się nie pospał więcej? Farosz jadą już do kurie, mnie tak sztyc we głowie łupie. I ona fara, kic, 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 w uszach szum, a w gardle hyc. Szafarsko gospodyni trzymie do mnie kwaska w sieni. Dejcie trochę na ochłoda, nie ma więcej jako szkoda. Nowy tydzień już za pasem, ministranty te mam lasy. Zaś fałszują na nieszmorach, będzie na mnie wina moja. Ale ludzie, na tym świecie nie ma ideałów przecież. Wiem, wyrobią jak artysta, alech przeca organista. Ta pieśniczka morał mo, organista fajny chłop. I w piosence, i w kościele, to wonom radości wiele. To jest autorsko kompozycja Marcina Ochojskiego. To tak nawiązuje do tego, co godocie, że będziecie coś swojego prezentować. Ponoć macie w planach też teledysk, bo na razie nie macie żadnego. Normalnie zespoły do nas przyjeżdżają z teledyskami, je prezentują, no ale jak wy jeszcze nie macie, to będziemy czekać. W ogóle się tym nie starejcie, bo bywało tak już w naszych programach i w Szlagierach Iwicach, i w liście Szlagierów po Śląsku, że przyjechał zespół, albo spojrzał na program i powiedział: o, my też będziemy kręcić, i teraz im się to całkiem fajnie wszystko rozhulało. No super, super. To co, też będziecie kręcić teledysk? Mamy takie plany, nie? W najbliższych Mamy planach. takie plany, no. Jest Jak to wszystko właśnie. pójdzie zgodnie z planem, z tym, co Brane sobie pod uwagę, założyliśmy, to za Jak jakiś najbardziej. miesiąc, dwa może to powstanie. Za miesiąc, dwa, czyli idzie powiedzieć, że na jesień No tak, już by szło tak, coś dokładnie pokazać. tak. Nie wszystko pójdzie tak, jak my mamy tam w planie, w głowach poukładane. To zależy od Mamy nas chyba też. dobrze w głowach poukładane. No chyba. Ja myślę, że tak, no ale tam czasami różnie bywa, nie? No, Człowiek coś planuje, a potem... zdradzicie, trochę uchylicie rąbek tajemnicy, co to będzie za śpiewka, co to będzie Może za Magda, teledysk? co powiesz? Więc powiem tak szczerze, że sobie sama ją wybrałam, dlatego że wokół mnie są sami panowie i mam już tego serdecznie dosyć. I nawet tu za kamerą, Bardzo groźnie wszędzie czuję. wokół sami panowie. Same chłopy. Nie jestem feministką, nie. Ale tak właśnie odważyłam się na taką piosenkę, powiem, moim zdaniem mało znaną. Nie wiem, czy mogę tytuł. Ach, Mogę. no to już właśnie o to chodzi. Więc powiem tytuł dla wszystkich cierpliwych bab. Więc myślę, że piosenka znajdzie odzew. Wielu będzie takim przykładem myślę, dla że wielu ja- Taki hymn od pań. Magdy. Hymn Taki od mój, Magdy tak. i wszystkich kobiet, tak? Zresztą jak ona to Taki śpiewa, fajny to ma taki ogień w No nie oczach, wiem tak czemu, się nie? cieszy, no. Ten tekst Ten taki utwór jest naprawdę fajny, dosyć wchłania. To powiem szczerze, że już się nie możemy doczekać na premiera tego teledysku. A Teroski też bardzo nowo pieśniczka na ekranie naszej telewizji, na ekranie Szlagierów Iwiców.
Jeżeli nie pierwszy, to naprawdę jeden z pierwszych razów. Teroski zaglądamy na ta fajno śpiewka. Chciałabym ujrzeć oczy Twe, by móc w nich znów rozkochać się. Szczęście jest tak blisko nas. Spróbujmy wykorzystać, co się da. Czas wyleczył rany nam i miłości przyszedł czas. Jeszcze będzie pięknie nam, więc spróbujmy jeszcze raz. Miłość rozkwita w nas. Czy wiesz, co mi na dnie w duszy gra? Miłości nudę, którą mam. Chcę, by w Twoim sercu była tam. Wiem, że Ty też kochać chcesz. Tak mocno dziś przytulisz mnie i wypowiem słowa te. Kocham Cię. Każdy potrzebuje miłości. Rozkwita w nas. Czy wiesz, co mi na dnie w duszy gra? Miłości nudę, którą mam. Chcę, by w Twoim sercu była tam. Wiem, że Ty też kochać chcesz. Tak mocno dziś przytulisz mnie i wypowiem słowa. Kocham Cię i wypowiem słowa te. Kocham Cię. Z tego co wiem, to niedługo będzie szło Was oglądać na żywo. Ja dobrze pamiętam w Rybniku i kaj jeszcze? W Rybniku zapraszamy, jeżeli możemy. Możecie, no jasne. W dniu 11 czerwca jest festyn dzielnicy Smolna, na który Wiem, serdecznie bardzo zapraszamy fajny. w Rybniku. A w tym samym dniu, ale wieczorem, są Dni Radlina, gdzie też zagramy, ale to już późno w nocy. No ale to ze Smolnej do Radlina nie ma aż tak daleko. Jest całkiem niedaleko. To się idzie Zdążymy, przejechać. zdążymy, Wy zdążycie. Tak, Ja przekulamy oczywiście. się. Bo znam takich, co mają problemy z tym i potem się okazuje, że muszą w pół godziny zajechać z Rybnika do Kędzierzyna przykładowo. Nie, my zdążymy, a myślę, że ci, którzy będą chcieli 2 razy posłuchać, też zdążą i mogą za nami przyjechać. Czyli na Smolnej i w Radlinie za pora dni zespół Grafit. W sobotę 11 czerwca. A grafit to się wzięło od tego grafitu, który jest pierwiastkiem, czy nie? Tak można powiedzieć. Nazwa się wzięła stąd, że zespół nasz pochodzi z rejonu kopalnianego, konkretnie z kopalni Chwałowice. No a takim czystym węglem to grafit. I stąd przyjęliśmy, że taką właśnie nazwę przyjmiemy. I ona się tak przyjęła i została. Bardzo dobrze. To Teroski nie mogę sobie odmówić puszczynio jednej z najfajniejszych pieśniczek, jaki
są u nas w szlagierach, u nas w liście szlagierów po Śląsku i w szlagierach Iwicach. Pieśniczka właśnie o tym, jak to jest tutaj u nas na Śląsku, a śpiewo Grzegorz Poloczek. Kaj wejrzysz familoki i kumple same ino, ni żadne łobiboki, choć piją to nie wino. Tu bajtle razem rośli, na placu od małego do jednej szkoły poszli, kolega ze kolegą. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Tu my na małe budki w futbal dziennie grali, cegły, stoły, zasłupki, a w okienko my strzelali. Tu my toczyli wojny na hołdzie z przyjezdnymi, a potem my na piwo chodzili razem z nimi. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Dziuchy się całowały po sieniach ze chłopcami, a nawet się kochały Ślązoczki z gorolami. Jak ino się ściemniło, to grali my w szukanie, a jak się nas gobiło, to się dostało banie. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. La la la. Popijać tamte wino, które mi młodość przypomina.
Pięknie śpiewał Grzegorz Poloczek. Grzegorz Poloczek zaśpiewał pieśniczka ze swojej pierwszej płyty. A wy będziecie mieć jakoś płyta? Jak to u was jest? Macie plany takie? No skoro będzie teledysk, to myślę, że też będzie. To i płyta. To bardzo dobrze. Jak następnym razem do nas przyjedziecie, to na pewno z płytą. Oczywiście. No to już wiecie, wszyscy widzowie wiedzą, że ta płyta będzie u nas jako nagroda w programie Lista Szlagierów po Śląsku. Będzie szło je też kupić. Jakby kto chciał kupować płyty jakikolwiek szlagierowe, to niech do nas dzwoni. Numer telefonu macie na naszej stronie internetowej www.listaszlagierów.pl. Tam numer telefonu do naszego szlagierowego sklepu. Możecie się zamawiać płyty albo przyjechać do tego sklepu, do sklepu Szkolak w Rybniku przy ulicy Kościelnej 5. Tam wielki szlagierowy sztand. Wasza płyta też tam na pewno będzie. No a jakby się widzowie chcieli przekonać, jak wygrocie, to umielibyście tak co zagrać te roski? Oczywiście Ja myślę, że możemy zagrać, tylko potrzebujemy chwilę, No to żeby się zorganizować. wy się rektujcie, my zaglądamy na widz i za roski będziemy słuchać zespołu Grafit. Chłop przyłazi do restauracji, zagląda na ta karta, przewraca, patrzy, pieczeń po turecku. No to bych się kozał, nie? Woło kelnera, przynieście mi pieczeń po turecku. No kelner przyniósł zjot, no dobre, nie? Ale go do tego kelnera, czemu to się nazywało pieczeń po turecku? No to takie einfachowe. A kelner go bo psowi było Abdul. Musieli my sam zrobić troszkę miejsca, ale zespół Grafit już jest przyrychtowany ze swoją premierą, piękną śpiewką dla wszystkich cierpliwych bab. No to babeczki, słuchajcie. Gdy ci się trafi dobry dzień, jak przeciąg hulasz tam i aerobik ćwiczysz z psem i bawi cię mój nowy ciuch, lecz nagle nie wiadomo skąd o byle drobiazg pada szał, aferą pachnie cały dom i znów pod ręką jestem ja. Wszystkich cierpliwych bab, takich jak ja. W niebie miejsca już brak dla wszystkich cierpliwych bab, takich jak ja. Sponsorem programu był Dworek Śląski z Raciborza.